O te whiawhia tau whaawhelo I atu I le nei tae au, mā lola soi fōmanuia, o se mai le whaafonga o ulua I tala o le nei tausanga. To atasi le ua maliu ono le mua tula I mai I New Windsor au ki lani I le tae o nei. La talata I le tula e ono na ripotia mai le amu I se tasi o fale, ma ele o mauti noa le mafua anga I le taimi nei. O lo o whaawau so e suenga leo leo ma le vaingoti nei mu I le ano fuanga I le aso. E le to atele tangata whainga luenga le immigration o lo whaangaio ia visa o tangata inivesi mai atu no I fafo. E silia ma le 2 piliona le whaatupe ino tāla sanga o visa malanga. E le o mawhaiona vave whaangaio ia ma o lo poloka uma I le official immigration I Wellington. Ua tāla sanga I se tasi o lo ia ngafa manei tāla sanga, Simon Lauren I tāla alele tio New Zealand. E mo o mia nisi au whainga luenga, o nai tele miliona I ono sa saa mai e nei tangata inivesi po o investors e au ngā mo le tamau ainga o New Zealand. Ripoti petu sana o le afo le whāselau tāla sanga wa mawhai o na ilo I le taimi nei. Ai mai le immigration e le mawhai I lalo le tūla fono. Ona so ona taria tāla sanga le to atele e le o mawhai ona whewai. Ona o tapu o whe malanga inga whaavau malo. Pau tāla sanga o lo o whaangai o ia e mai ia I lato o lo o I totono New Zealand. I totono le ono masina tālu wai, whaatusa le taimi lava le nei o le tausanga wa sola ua pa ua I tāla sanga mai tangata inivesi saina mai le fitus fultasi le fast fulmaltasi. Ai alu I lunga tāla sanga mai tangata Amerika mai le toaono I le tolu se fulu ma le valu. A o whaafeiloa I aile tausanga fau I le so. O le so fo I wa amatalo I aile si itanga o le tau o le sikaleti. Tasi tesi ma le whaapasene le whaupoponga walo I aile so. Ma e le te le lea whaatusa I tausanga wa mawai. Le e aile tausanga tālua ina whaupopo I le sa fulu pasene. Ma o ai le tolu sful tolu tāla I le pepa sikaleti. O New Zealand o lo iailo na whaamoe moe ia taane le lua afe lua sfulima ua I lalo mai o le 5% tangata kiwi e tau mawhatapa. Peitai iso iso e ngana whaia e le o te lese swinga o le whainu umero I lato I tau mawhatapa. Ona o le si I lunga o le tau o le tapa. Iso iso e ngana whaia wa mawai o le tu o le ulau la tapa ai matua whainga tā leona au sia e tu sama reporti a le One News. Ma ua whaamawina foi o le tausanga nei ua alua I lunga le tau mawhatapa ona o le stress o to atele I le COVID ma ona a fianga. O lea fo'i wa toe alu le isi aso, e le o vai lava le te anisi o pangotai le to ese wai carrier wai kato. O le pona whaatasi tuai le tasi te itai o le pātia Maori, wāwiri Waititi, e wheso soani le whaatala noa ino le to as fulmal fitu pangota. Mai reporte le tio New Zealand, o lea no mai uma I lalo, ma le tawalungo le to ese mo lea whailoa inga. Mai le to as fulmal fitu, e na o le to atasi lea ua whaavai, a o le isi to as fulu wono, o lo o whaawa u bea le te e le so. I se pepo whaamtalanga me le vaenga o whale pui pui ana pō, o le ana mali lia pango tālo o te tee, o le a whaavai pe a mawhai o na whailoa I ma se kaumatua po o se teitai Maori. O le o savalia le whaoasa o whaawa o bea le te o pango tā nei wai keria, le ana amata mai le susunuina ma whaaleanga mea tō tino le to ese. Ma o whaamautino mai le vaenga o whale pui pui, le ono le to e whao ngā o se tasi o whale o whaaleanga ina e I lātou nei. Ua fautuaina I latou o loo nofo masiasi I le Far North e whaaititia le whaonga o le suawai. O le ua reporti ma le council ua maua lalo le suawai teu I paihia. Sau no le pule nuu John Carter I tala alele tio New Zealand ua matua I te le whaonga o le suawai no fuanga moturisi I le Bay of Islands, ma ua fautuaina malo se I latou lo asia lea no fuanga mo tā whaonga ia whaonga tatau le suawai. E le ngata le so ona whaonga, ai ua sawe fo'i mal whaamanatu e siaki liki o loo mau mawai le suawai. O le ungani whaatopetope o sau mo I latou I le Far North, o sau no le pule nuu a le ai se swinga, e ono o lava fo'i le whai o tapu I le whaonga ina le suawai. O le ua maua le tino maliu o le li talavou se fulu iwa tausanga na amata su e mai le aso lua o le vai aso nei. O Fletcher Wong na mulimuli va ai le festival a le Rhythm and Vines I Gisborne I le vai aso nei, ma o le aso na nafi na whaato a mawai. Whaamonia mai leo o le tino Wong na mawai oment I Gisborne, ma ua whaaftai leo le komiti whaafoe o le festival a le Rhythm and Vines I le feso swani ngā luenga leo e sa ili lea li talavou. O Wong e nofo I Wellington ma o lea ua whai aso esu e ngai lona tino maliu e tu sama whaamoninga mai leo.
Tala mulimula o tae au la tala te leitu lai fitu ana po, na ave ese mai e nisi na vaia se tina i le Sami i Beach Haven i au Kilani. I ripoti mai leo leo pe tu so le fitu se furu tau sanga lona matua, ma ele i manuia tau mawhainga e toe la vea ina lona soifua, ua talia so e suenga wa whaia le tino maliu o lea tina. Tala nao le nei tae au, manuia le tau sanga fo.